Tapi nggak cuma soal tenaga, modifikasi juga merambah ke dunia interior. Ada yang ganti setir, membuat dashboard yang menjadi lebih baik untuk digunakan, mungkin seperti ganti penggunaan bahan yang menjadi bahan Alcantara, karena kalau untuk yang suka racing, untuk dashboard yang pakai material bawaan mobil itu akan cahaya mataharinya itu nembak. Jadi banyak kalau untuk balapan kenapa orang pakai Alcantara, karena dia bisa dibilang seperti menyerap sinar matahari. Jadi kalau kita balapan itu nggak akan silau.